Ngwataniro ya arimi na biashara ba miraa ni baciumirite gutariria kurega kung'anirwa kwao ni gutigwa mpione kiri uruguri bwa Industrial Park, mambura jaria jarathithikire Ruiri Rwarera ntuku ya igoro. Bariuga guti untu kinya bumwe bwegie miraa buraririrue mamburene jau, untu buria bubarigaritie anene. Nandi ni baete ngavana Kawira ntuku 14 gutaririria uria arimi na biashara ba miraa bakagunika kuumania na Industrial Park, na kethira tiu ngavana ni amenye bakeberia ugwati mbaru bwao kiri we. Ni abiashara ba kimera kia miraa batongoretue mukariritu wao Moses Lichoro, baria batibatianiri buru ndiunga ya minista wa biashara na iwanda Moses Kuria muthenya jwa igoro. Ntere cia Ruiri burikiri kurura Industrial Park imwe, ntere iu bakiolota ngavana wa Meru Faith Kawira Mwangaza buru na inya mono niuntu bwa kwebia rwari rukone biashara, urimi na wendi bwa kimera ki mbere ya mutongoria uyu CS Kuria. Au kwina negligence, yaani miraa ni irete kwonwa metho yo yana, na itukuromba kuuma ruari tukiaririe miraa etawa i by the way, ni itawe ki kimera ya biria bi na biria bingi. Kithira kwi nthoni iyo, kimera kia miraa ikiaere cash crop ya Kenya. Ntikwona yontu gitikwetwa na yontu gitigwikirwa gikaumbele. Kuuma ruari tukuromba kwatuika county ina mucemanio jwa kuhusu urimi, miraa ni ewe gikaumbele, iri imwe bira bireta mbeca inyingi mono ndene ya county ya Meru. Wi ndiriuga atiri, thirikari ya county, ngavana natwitite ikao na twakoloma nthi na tukaria mantu ja miraa. Na twikwaria mantu ja miraa. Thaai atikwenda kukoloma nthi arie na kanua kake, ethirwa Moses Kuria akitambua miraa ni mbi, thaiji no tambua miraa ni mbi, munini oke no tambua miraa ni mbi, lakini thirikari ya county itatambua miraa, nontu tutaigua ikieta miraa mwaka juu juonthe yerwa ni irutite ngui, guti o mantu a miraa yaetwa kinya amwe. Kenda ngavana wetu Kawira Mwangaza one arimi ba miraa ati akwendi bari nkia, ibo mbenda kidogo awate. Tibo loi? Uti muntu uria ati na ngui ciake kuthuma nkuruki ya 10,000 ntuku. Kwou batu kwija kuu tutite allowance, twiyite kenda miraa yetu yeetwa kiri Moses Kuria. Tibo loi? Bingi biria mbenda kwaria na bawete ruari. Batwi, uni ntumana ngari yakwa kuma Maua gwita Maua, inywa 6000 ntuku. Na uti ntuku ndeba 6000 iu. Ndenda bamenye hati. Bituma ntumira ngarama yekwa gwita na kuthia ati arimi ba miraa. Nikenda murimi wa miraa ona akieke nkaita chairman union. Si ni kweli hapo? Na riu niuntu yeka ngavana ambiritie mpatho cia kimera kii buru iromba rio kiri CS, ubu Kuria ringi ukulukira thirikari ya Rais William Ruto kauntine ya Meru. Iromba yetu turomba waziri Kuria akare nthi na arimi ba miraa. Tumwire mathina ya miraa, aya tutiirire. Niuntu bwa number one, itware nthiguru ya Congo, uria bati kumenya mantu jau i waziri Kuria. Itware Djibouti, uria bati kwaria mantu jau i Kuria. Itware nthiguru ya Mozambique, itwaritie bwa twaita twaririe kimera kia miraa, twendie nthi ya Mozambique, twendie nthi ya Mozambique. Na kou nguu cionthe nontu itwaita thirikari ingi yetire, nikio ntu tukuromba waziri yetu Moses Kuria, akare nthi na bautwi, akare nthi na bautwi, tumwire na tutethwa guu cionthe, na itwariritie, kenda ciumba kuruuka. Kwi inya ingi Israel, nio ni kwendekana thirikari itwaririe nio, kenda ikia miraa nao, nontu nthiguru cionthe tukwariria, itwari nao, na waziri wetu ambe Timaina. Kwou waziri Kuria, karibu Meru, tena na tena, tuweze kuongea juu ya mmea wetu wa miraa. Mantu a miraa, aria yatiirirwe, uti mucemanio kinya jumwe twona jubwithitwe thirikari ya county, juthiaririte aria miraa itiirirwe. Kwou atukua untu warehouse iria ekibiritie na uyurirwe wika ikwasie. Tukauga industrial park ikwanjiriria ane aria thirikari iria niyo ecetete munda. Mantu a miraa aria yatiirire, ija jukue na rwiro ya matuka speed iria county matuka nae. Ma speed iria ke bintu bionthe biria bi ndene ya Meru County, into gitaa matuku a speed kinya 5% i miraa i county. Kwou kinya tutakinya twi 10%. Kwou tutikumenya kethaa tuti nyamene kana tuti muutene. Na niuntu thirikari ya kaunti ni yete ndema riu mukana yoyo murito buru mwanka thaa ii arimi na biashara ba kimera kii. Batwi kwatwika thirikari ya kaunti ontu tucwa appointment ya ukathi kwaria na ngavana mwaka ukuthira ruari, si ni kweli? Uti ntuku twakathi na ngavana twari mantu ya miraa, lakini thirikari ingi yari kuo, itwakarite nthi nkuruki maita 20, tukibanga mantu ya miraa, na ibo antu bete Djibouti, beta Congo gucwa thoko cia miraa, si ni kweli? Kwou batwi gwatuka thirikari ya kaunti itika nthi na batwi twarie mantu ya miraa. Woni nkaita chairman, ndibanga maandamano, bunge kosigi konthe kateiko kawitithia woti wa miraa ndene Meru County. Konthe twakata konthe na riku? Twakata konthe na ara? Mimi niwaambia, kubwa notice ntuku 14, bugathi na batwi, kethira ti uu, twatura twinthe arimi ba miraa, tuteoneka kosi konthe kakaria kigoti ndene Meru County konthe. Si ni kweli hapo? Hakuna mchezo hapa. Kethira ri, kethira miraa itikwarirua. Mimi ni Ucuru bwayo iburekano nayo. Nabuo. Kethira utikubanga utukona thoko, thoko ici acwire bangirega kuire. Kwou atukwira county government ithuranire kuria kwoya mbia cia miraa, ontu itikuthetera i. Tuba ntuku 14, tukare nthi nabo, ti buloi? Kiama kia miraa kare nthi na county government twaririe bura miraa yetua mbere, kenda kinya ringi ngavana aika mucemanio, aturirikana. Nontu akorwo ibatu gaturia goti bangi batiria. Nkiripotera Weru TV kuuma Buri, mbitawa Kelvin Kimathi.